para sa gugmang kinahanglang buyan. Gusto na kong sugdan sa paglitok sa mga pulong na salamat mulakaw na ko og ayo-ayo. Salamat sa panahon sa atong panag-uban. Sa mga katawa, sa gamayng panahon na kita murag bata. Nalingaw, nalipay, walay pakialam sa kalibutan. Kay lagi para ka natong duha. Kita rin na. Sa mga problema, madako gamay, nagpabilin kitang lig-on og tunhay. Sa mga lisod na sitwasyon na atong gipugos og ayos, sa mga posibilidad na atong gihandom, bisan pa og abtan og hangtod sa hangtod. Sa mga away na binata, sa mga selos na wa sa lugar, sa mga pulong sa paghigugma na pirming malitok sa atong baba. Sa mga luha na niagas tungod sa kasakit, sa pagbating gipugan, sa kagahapon na gimahayan sa mga unta na wa na dayon. Sa gugma nga nagpabilin, sutad sa una og hangtod karon. Nisaad ko, ikaw ra gyud sa una karon og gugma. Pero akong gugma kanimo dili na maayo ug wala na nakaayo sa ako. Nahimo na kining labad sa akong ulo ug tunok sa akong dughan. Akong kasing-kasing maglugos na og pitik tungod sa kasakit. Nakaroon nakapangutana na ako. Angay pa ba? Angayan pa ba na akong ilaban? Nasa akong gibati karon. Wala naman joy padulngan. Di ko ngayang mangayog pasaylo pero pasaylo ako. Pasaylo ako na wa nay karon ug wa nay ugma. Pasaylo ako kung hangtod diri na lang kukutob. Pasaylo ako na dili man ako kaya nakalimtan akong gugma kanimo. Pero kailangan ti kang ibalik sa kalibutan kung asa ka ngayan. Sa kalibutan na imong kalipay, sa dihang wa pa ko nitamak sa imong kinabuhi, ug sa imong kasing-kasing na nahimo na nakong panimalay. Sa kalibutan, kung diin nakatagamtam ka sa kalipay, kalipay na dili ako naghatag ug dili ako ang nagpasuway. Pasaylo ako. Pero para buhian ti ka, buhiin na pud ko. Kay sakit na kaayo. Ihatag akong kagawasan. Kay ikaw, dugay ra na akong gibuhian.